Sofiardi Koto. Di Siki Sofiardi Koto, tingga di Gunuang Tigo. Sofiardi Koto. Tingga di Di Siki Sofiardi Koto, tingga di Gunuang Tigo. Gunuang Tigo. Kelahiran Ayu Sonsang. Karajo Sumatera Barat. Kalau karajo, buek jok. Jok. Pambarasiahan jalan. Semenjak tahun 2011, pambarasiahan jalan di Gunuang Tigo. Sampai kini, 10 tahun berjuang untuk masyarakat limo koto tu tujuah koto. Sabab ambo sendiri urang Kuto kan. Koto Piliang Bodi Caniago. Ya. Sanak famili. Lian ma di tangkek Gunuang Tigo tu. Kalau Gunuang Tigo pengen lo untuk dari peristiwa tahun 2009, pengen lo minta bantuan baliak kan. Inggris, Prancis, Amerika kan, Spanyol, pengen meminta bantuan baliak untuk membenahi jalan Gunuang Tigo setempat. Lincak Gunuang Tigo kini. Gunuang Tigo salah satunyo Padang Pariaman itu yang punyo gunuang. Jalan ini lincak situ kini. Sadiang payah. Payah apa? Tak memadai. Kalau dua enam bisa lalu syukurnyo. Oh, gitu. Cegah kan? Kalau kini ko stres pemikiran, mamikian untuk 100 tahun atau 200 tahun yang ke depan. Itu yang stres kan, bukan untuk hari kini. Mayo, Pak. Jadi lah salamo sajak 2009, jalan tu jalan zona merah kan, sampai kini masih zona merah baru. Apolah kato dunia kan. Padahal bantuan dari nagari jiran sabanyak itu dulu kan, Arab, iko segala macam, Dubai segala macam kan. Ah, mambangun yang saketek tu tidak bisa mungkin kan. Bara bana lah tingginyo duit PBB kan untuk mambangun jalan Gunuang Tigo. Cubadak lai cari lai, cubadak. Cubadak tu masih paui sajo lah. Masih paui. Biaso ado karanjang pakai cubadak mah. Karanjang kini dah bawa tu. Ndak ado lah. Gampo, gampo 2009 tu kau pian? Ha? Gampo 2009 tu kau nampak? Kalau masalah gampo 2009, warga pai 11 urang. Ya. Lahan yang tapanjang, lahan awak yang pai ka bawah. Yang tipai tibo di Pulau Weh, lahan awak tu. Lahan awak. Rumah tigo. Keluarga 11. Ndak ado basobok doh ka tu gampo. Waktu gampo tu pian di ma tu? Pas di sandiri rumah. Ado rumah, ado palak manggis tu. Ya. Kalau tibo dah di bapak di ateh kan, caliak se ka bawah ado lahan, lahan karambia palak manggis yang tanahnyo yang subur, tu lahan awak tu. Ado namonyo Ayu Sonsang. Ayu Sonsang. Ha, ya. Jadi, pian kini kan tingga di Gunuang Tigo, nak. Gunuang Tigo tu kecek urang yo tampek nan batuah tu, nak. Artinyo bana kini ko tampek yo ado ameh sagadang kudo situ. Kalau ameh sagadang kudo, tu mustahil bagi awak. Ya. Kasimpulannyo apo? Wakatu zaman Japang dulu, pernah urang mancaritoan awak dari apo kan, dari pokoknyo Sumatera lah kan, urang Sumatera bacarito, yang dicari urang Japang, mangkonyo amuah mambuek lubang di Gunuang Tigo tu, logamnyo ado. Oh, itu. Jadi inyo mancari gagang-gagang logamnyo tu. Pabilo dapek logamnyo tu, jadi itulah yang dibuek lubang. Jadi diarahanlah masyarakat untuk buek lubang yang hasil tanah lubang ko nyo bao ka nagari tu. Nah, itu yang dikatokan ameh sagadang kudo. Oh, itu. Ah, iyo. Jadi, sapanjang pian nan tingga di Gunuang Tigo tu, nah, a nan nampak nan tasuo di pian, kalau malam-malam hari atau apo? Kalau masalah gaib apo, Pak? Ado pas pati manusianyo, tingginyo sakiro 3 meter, bareknyo pakiroan awak ado anggar-anggaran agak 300 kilo. Wakatu tu pakai sepatu kulik, sepatu kulik kan. Awak buka sepatu kulik, awak pengen manyalam inyo. Awak arah ka ateh, inyo arah ka bawah, jam 4 pasiang. 4 pasiang. Pakiroan ado, pakiroan apo kan, pakiroan urang yang dukun-dukun yang lain kan, itu inyak yang di Pulau Aso nyo. Inyak, oh, yang di Pulau Aso, sia namonyo? Ado. Sangko. Ah, Kaji Sangko itu nyo. Oh, itu. Itu yang sebut mah. Ya. Ado ka disampaikan ka masyarakat Tengkek samo Gunuang Tigo jo Padang lain ah? Yang ka disampaikan ka masyarakat Gunuang Tengkek, ambo Sofiardi Koto, minta maaf ka keluarga di Tangkek Barat, ambo urang Gunuang Tigo, warga Indonesia, Gunuang Tigo, Sumatera Barat. Jadi ambo ndak bangga-bangga doh. Ambo minta untuak maju, pengen hidup, bukan pengen untung, cuma pengen untung. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.